O le launga i le suafa pa ia o le tamā, le alo, o le anganga pa ia. Amene. Ia maalie ia te oe upu o lo mutu. Ma mawhauwhaunga o lo loto. Nea li ie. O lo papa, ma nena te tongi o leina. O mawhauwhaunga whale anganga, o au maia me le au tū, o le au leo le nei vai aso. Whapea. O le tele o lima, e mā ai se avenga. O le tele o lima, e mā ai se avenga. Many hands make light work. Ina ua uma na whaia le atua o atamu le amatanga. O na ia whina ngalo lea. E sili o na whaima se whawhine e whesosoani. Ua sila fia leia le atua. E leo se mea le leile nofo to otas. E mana o mia se whesosoani. E sili atu tangata e to olua. I lo to otas. E sili atu fo i lima e wha. I lo lima e lua. I to tonu so se ekalesia, po se whapotonga, po se nuu, po se atu nuu foi. E mana o mia le ngā lulu e whaatasi. E lo se mau fōu le nā mau, o le mau o tātou māsani ai. Pei lava o upu wha Samoa, o le tele o sulu, mau waifi ngota. O le tele foi o popo. Sua ai le lolo. Ai peita. Le i voisea o ngā te le ai lima. Ai le ngā lulu e whaatas. Awa, a ese le me whai le lima tau matau. Ai ese foi le me mana o le lima ngā vale whai. Ona whetai ia i lea. Mane manuia. Ala tus whai tau lau leo vai asol nei. Pe on tātou whai tau wini. Whamai o le filifilia o ulua i te akono. O le ekalesia Jerusalema. Ai whamai na to tongo ha e le manatu. Ono se fe ese a inga na lia e ifo. I le vao tangata ele nisi. Ma tangata e Peru. O tangata ele nisi. Po o Hellenistic Jews. Whamai o tangata e Peru nei na whana nau. I atu nu i whafo atu o Jerusalema. Korinito. O Roma. O Eleni. Ia maasia i titi. Feola i whafo i atu nu ia. Lea la wato e fo i atu Jerusalema. E fo i atu la Jerusalema. A tala noa. E tala noa wha Eleni. E ofo i la tau wanga mawinga. Ma la tau ofu. Ma la tau stars. E wha Eleni uma. Tangata nei o wha ingoa ina o le diaspora. O te whatu sa ina le waitau nei. E fol diaspora wha Samoa. O tangata ia ua atu i New Zealand, ma Australia, ma Amerika, ua whiola ai. Ma whana nau e la tau whanau. Toi fwoi mai lai Samoa. Ia tātou te whalongo ina fwoi e. Te lei na le nanu soloa, la tau whanau, ma ainga e o fwoi i la kostal, e o fwoi tono la tau whale, o le diaspora nā le ei ele nisi ia. O tangata e Peru, o lo tā ua tala. Mai o tangata la ia sa whana nau lava i te tonu o Jerusalema.
Feola I tono Yerusalema. Atala noa foi, tala noa lava le whaaiutaia po le whaaramaiki. Le ngangana le sa tautala aima, whetalai e Yesua ola. O la tau whaila ia. E tele lava ina ola leo langa whaaiutaia ma leo langa whengainga tuai. And whai ono whapea old-fashioned Hebrews, or hardcore Hebrews. Wa mai nei se senga. O mai nei e tau whaamalamala atili ai, le mafua anga, o le whaafita auli rau tūla e mai tono le ekalesia. O le mea ua tupu whapotonga Samoa. Ua tupu, maola, so longa le lei le alo le ekalesia. Ua va ai me le fili masatani. O le mea ese le luifo le ekalesia Yesu Kristo. Tau mawhai lo esu ese awala whaleanga. Ale asisi awala sili atu i lo le whao ngā le vaivainga au pito i whaingo fie o na whaia ina ai le tangata. O le mata pea pea i le tufa ina o loa. Whaatasi e ma le ese senga leo tangata ele nisi ma tangata e Peru. Whaatasi ai ma le ese senga o tangata maumea ma tangata o lo taua loa i society e fuafua i nai whawhine o whiotia la tautani. Ia wa sa ve'ua tōle file mua le ekalesia. Te mantua fo. Whata ua ina te le tūla whono wha e Peru whawhine o oti la tautani. Aina wā mata ona tufa ia mea nei ekalesia o maumai. Ua ngalo. Ia pou whatuatua na i foi. Ia pe o le popole te le iaila o apostolo. Lea lai e whaafita auli lea. Wala ngā ele au ele nisi. Ma e lo masto wha. Ia siri lo la tō whion te akono. Lea lai e tatou tala la tai au nei, raso nei. O le upuna te akono e sau me le upu eleni o diakonos. Diakonos e tutusa ama le upu palangi foi le o le haupa. O se tangata e fisosoani, o lono winga. O te akono. Na alan filfilia e kalesia. Fisosoani il whaife au. I so se ngā luenga i tono le e kalesia. Fisosoani le ati na e o le e kalesia. Ai le so ona filfilia la. E iai inga. E iai criteria na au mai le au apostolo e tō fia ai. Ma o ia inga nei, na ia tātou whātau ina. I lo tātou walau ina i tō tono e kalesia, o nuu, mātu nuu. O me mua lai whai upo tolu, whai mai. So se isi e te akono, ia tau le leia. Ia tau le leia, whai tau whai upo tolu. So se isi e te akono, po so se isi e whaau ina e whai se tiute i tono le kalesia. Ia tau le leia. Ia le leile a mio. Ia mamale ngoa. Ia le leile reputation. E le ngata i tu tono le ainga, a tu tono le kalesia. A o le atunu o atoa. Le ase mana ia o le masau atu me le pelau e pae. Ai whalonga tu whape mai sesi. Mana ia le pelau e pae e whasiawa. E leo se tau le leia le mena. Ai a, e whai atu e whai mai te talo le aretu, e whai mai. Mana ia te talo le aretu, ai ngau i maumanga ana. E te tau ona whai ma whaataita inga le leile e kalesia. E alfia whai au ngā sā, e alu whai ko, kala ko lua whai au lunga Facebook. O mea nā, e le te tau o na whai e stangata u whau ina. Ma ia tau le leia oe, i so se tiu te wala o ina ai oe.
Numero 2. Whamai, ia tutumu i le anganga pa ia ma le poto. Ia tutumu i le anganga pa ia ma le poto. So se tasi lava e tumu le anganga pa ia, i le whaavevesi tono se ekalesia. E whai ma le ami o tonu lonto whinga. Aisea, ua ia i loa lo sila le ali. E wha moe moe ma wha lango le musu musunga le anganga pa ia. E whai ai ana whai unga e whai. Wha potopotonga, mele lei uma. E mai le anganga pa ia. O mea le anga uma. E mai a satani. Ia ta talo ma whaatonga. Ile taita inga le anganga pa ia yaso uma. Ia tutumu le poto. Ia tutumu le poto. E longo le lei tala. E longo le lei upu. E mana ia amio al tangata poto. E longo fie foi tanga matala ale vale. Langa whanau a tangata whai mai e whawhanga i upu. A whanau a manu, sei tulou. E whawhanga i funga o la au. E tū matila le tala nei le fōina e whawhita auli e au apostolo. Ua tū mai i le ekale si e tofi atu ntangata sto fitu. E le tofi e lau apostolo. Whatu lau lau apostolo. Ia whatari au le pisa. Piki mai lai o tau ntangata sto fitu. E tau le leia, tutumu le angang pa ia, ma pupoto. Ina ia whaial tiute lea. Ona whaile ia whiwhiringa lau apostolo. E umaifu. O suafa o mai fitu un whiwhiria lena u whaitau. O ingoa elenisi. O tangata nei na amatar whawhita auli malvevesi. Lea o toi tofia e o apostol. O le whai unga taitai o tutumu leangang pa ia ma le poto. E mai mau. Mai mau pen whapea taitai o Samoa. Se manu whapene wa ave o laina o mai tātou. E leo solo mua mai le palmene le FSSA. Ma le femisa. Nia whal apostolo Paulo. E kalesia kalatia. Leo to iai se iutaia po se eleni. Se polonga po se saoloto. Se tane po se whawhine. Wa ua tasi tātou. Tasi tātou ia ke viso Jesu. Talo whae ia ke viso Jesu. Ai o tangi mai ile le tasi o Samoa. Feta lai fo ilo tātou li whaola. Au ai te whamasino atu. Ina nei whamasino ina oe. O le mea upito i sili lava leo ta tele yaso nei. Wa ati leo na whaatele ina le vesi o le atunu. O le whaasino sino lima. O le whamasino e lesi o lesi. O le ua i whaoso lunga le Facebook. Mai kala o lea, malea, malea. Ai le se tanga i lava oe ia i ate oe. A wai oe te whamasino ina ai. Le ngaluenga e lesi tangata. Sau tangata. A wai oe te whamasino ina ai le au auna le atua. Sau au auna. Po le aso usao Samoa. E te whamasino ina loa le isi o usoa tangata. E se se loa. E ang sala loa. A wafoi ua e solia le tula fono wha auro a Yesu ke wiso. Aua e te whamasino atu. O le toi apopo inga Paulo ia kalatia i lo lato valauina. Ia o tou sa vavali le valaau o valauina i o tou. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa. Ia o tou wha pale le tasi le lofa.
Ia tamo whaia o tau o na tā ofi le loto ngatasi. I la le anganga. Samoa e o watu nuu pele. O le whamanatu foi le nā. Le tala le leila asol nei. Si ave ese ia o tātou ese esenga. Tātou ngālu lue whaatasi. A wāsi le leo e kālesia. Si o tātou watu nuu o Samoa. Tātou umalawa. Oa. O oi. O wala au ina e tālai. Ma whaia lona whiningaru. E le nao whai whiau. E le nao ti a kono. Tu mai ala i o lo ao. Tu watu lo lima. Tātou ngalu lue mo se manui o Samoa. Ma le alu al tala le lei. O le whaolutanga. Because many hands make light work. O le tele o lima. Ma e se avenga. Ono Yesu. Amen. La tatou whaiu e sauninga de pese tasi se lau fitu sfulmal fitu. Tasi se lau fitu sfulmal fitu le pese. Tatou te pese e.